Tallinnas viibis täna Ukraina president Volodymyr Zelenski. Teeme ülevaate, kuidas see mõjutas pealinnas liiklemist. Lastemuuseum Mia Milla on tagasi uhi uue püsiekspositsiooniga. Aadressil Tulika võik 9/11 asub uus parandustöökoda, mis algatatud kohalike elanike endi poolt. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Täna viibis Tallinnas Ukraina president Volodymyr Zelenski, kelle visiit tõi kaasa ka mõningased piirangud liikumises Tallinna kesklinna piirkonnas. Uurisime, kuivõrd mõjutas Ukraina presidendi külaskäik linlaste igapäevaelu. Ukraina presidendi saatmisega Eestis oli seotud enam kui 800 politseinikku. Lisaks olid kaasatud partnerid päästametist ning kaitseväest. Kogu selle nii-öelda koostöö organiseerimine pakub siiski sellist igapäevatööst päris palju väljakutseid juurde. Liiklusseisakud esines, ent need olid lühiajalised. Meie sattusime ühele taolisele vabaduse väljakul. Seisak vältas mõne minuti ning ühistransport pääses taas liikuma. Jalakäijaid ja autojuhte puudutasid piirangud enne kõike kesk- ja vanalinna piirkonnas ning Tartu maanteel ja lennujaama ümbruses. Politsei soovitas kõigile kaasas kanda ka isikut tõendavat dokumenti, kui tekib küsimusi. Minul oli see kaasas, aga minu vastu keegi täna huvi ei tundnud, küll aga operaatorile astuti ligi ja nimi pandi kirja. Roger Kumm kinnitab, et dokumente küsiti küll ja eriti seal, kus liikus presidendi kortees. Korravalvurite silmad on treenitud. Küsitakse eelkõige siis seda dokumenti või ka kontrollitakse kaasas olevaid esemaid politseiniku poolt, kui see jääb vahetult siis Ukraina presidendi liikumisteekonna kanti. Et sellega me püüame siis aru saada, miks inimene seal on, kes ta on ja loodame, et inimesed on nii palju mõistlikud, et saavad aru, miks me seda teeme. Kaamera ette jäänud linnaste kinnitusel nende vastu keegi täna huvi ei tunnud ja Ukraina presidendi visiite tegemisi ei mõjutanud. Õnneks sattusin sellisel hetkel, kui teed olid valla. Ja ei mõjutanud kuidagi. Autoga kesklinna ei sattu niigi. Очень много полицейских машин ездила. Я с смертью заходил. Я так удивился. Потом вспомнил, что, наверное, кто-то приехал. Dokumentid olid aga kõigil meie küsitletudel kaasas, neid kantakse alati rahakottis. Vanalinnas kaamera ette jäänud Külli märkis, et temagi vastu ei tuntud täna huvi. Tulin küll mööda pikkavad tänavat ja seal oli politseiauto väljas, aga ei küsitud. Kuigi me ju kuuleme, kuidas praegu siin sõidavad helikopterid mööda meie linna. Ukraina presidendi Tallinnas käiguga seotud piirangud kehtisid tööpäeva lõpuni ja praeguseks on normaalne liiklemine taastunud. Lastemuuseum Mia Milla on nüüd taas avatud uue sisuga. Seal on fantaasiatuba, padjatuba, meeleolutuba. Erinevad osad muutuvad siiski üheks tervikuks, milles on keskne osa just lastel. Mia Milla muuseumi uues kuues ehk uue väljapaneku avas presidendipaar Sirje ja Alar Karis. Mia Milla on hea näide sellest, kuidas üks muuseum on läbinisti elav ja inimestele lähedal asuv paik. Zelenski külaskäik mõjutas aga sedagi sündmust, ehk lükkas avamise õhtupoolikule. Lõpuks sai uus maja avatud. Lastele on siin avastamise rõõmu pikaks ajaks. Kus sa oled täna siin käinud üldse? Olen seal käinud ja siin olen paust. Mis seal pool näha oli? Seal pool oli väga tore. Oli naamilid pehmed otse, sai valguse peal millist luppa panna kokku. See on olnud kirjaldamatu tunde, et siin on nii õnne kui ärevust, aga väga suur ports rõõmu, et see saab valmis. Natuke ka kurbust, et see pikk protsess on nüüd saanud siis läbi. Mia Milla heaks tegi tööd üle 80 inimese, alates graafilisest disainist, kuni mööblitöötluseni välja. Me alustasime ilmselt hästi paljudest ideedest ja siis hakkasime välja selekteerima seda, mis võiks töötada kõige paremini. Ja eks see koostöö on olnud mootoriga selles mõttes hästi oluline, et disainerid on hästi palju meid aidanud. Sest meil kuraatoritena on peas väga palju ideid, et see tervik tekiks, see on väga oluline koostöö tulem, mida te siin siis näete. See muuseum on küll lastemuuseum, aga see on väga palju suhetest, lapsesuhetest iseendaga, lapsesuhetest oma ümbritsevaga ja kindlasti ka lapsevanema ja lapsesuhetest. Nii et ma väga loodan, et
kui siia tuleb üks perekond, siis see ei ole just see muuseum, kus vanem istub kuskil telefonis või kohvikus, vaid saab seda kogeda koos lapsega. Nii et me oleme väga palju mõelnud just, et kõik need asjad oleksid koos tehtavad. Seega on nii isad, emad kui vanaemad, vanaisad koos lastega oodatud Miia Millasse. Avastamist on siin kindlasti kõigile. Hinnad muud kui kerkivad, tõstis linn pensionäridele aastas korra makstavad pensioni lisa 25 euro võrra. Summa pole küll väga suur, kuid pensioniealistele on see sünnipäeva eel makstav toetus suureks abiks. Seni on Tallinna pensionärid saanud oma sünnipäeval eelneval kuul pangaarvele pisikese kingituse. Alanud aastast see summa veidi tõusis. Senise 175 euro asemel hakkavad eakad saama pensionilisa 200 eurot aastas. Kas te olete saanud seda pensionilisa, mis üks kord aastas enne sünnipäeva makstakse? Jaa, olen küll. Kuidas on? Kulub ära? Ikka loomulikult. Mul jubel oli ja väga hästi oli. Nii et väga kulub. See sünnipäeva? Jaa. No see on, jah. Kuidas siis on? Kas on hea saada seda? No raha saada on alati või jah. See on üpris oluline pensionäri jaoks. Eluaseme kulud, ravimid ja kõik sellised väljaminekud on üpris suured ja toiduained on viimastel aastatel ikka oluliselt kasvanud. Ja see 200 eurot sünnipäeva eelsel kuul saada on igal juhul iga pensionäri jaoks rõõmustav. Seda, et üha enam eakaid oma igapäevase majandusliku toimetulekuga maadleb, märkavad ka kohalikud sotsiaalhoolekonda üksused. Millest me seda järeldame? Pöördumiste arvust meie linnaosa poole. Ehk siis ka nende poolt, kes varem võibolla abi ei vajanud ja näiteks üksi elava pensionäri näiteks abipakki ei soovinud saada, siis nüüd need inimesed on tunnud ja nad ütlevad, et neil on reaalselt palju raskemaks läinud. Ja mis veel inimesi on nörritanud, on tõesti see, et üksi elava pensionäri toetuse summasid ja maksmist muudeti, mis tähendab seda, et need, kes varem said, tegelikult enam ei saa ja inimesed tunnetavad seda ebaõiglusena. Tallinlastele mõeldud pensionilisa hakatakse maksma pensionile jäämisele järgneval kalendri aastal. See makstakse välja saaja sünni kuule eelneval kuul. Pensionilisa võivad taotleda ka töövõimetus- ja rahvapensionisaajad või täisealised toitjakaotuspensionisaajad. Suuremahulised tööd võetakse sel aastal ette lastekodu tänaval, kus olemasolev tänavaruum kujundatakse ümber selliselt, et oma liikumisruum oleks igal tänaval liiklejal. Nii jalakäijal, ratturil kui sõidukil, samas tagatakse ka olemasoleva kõrghaljastuse säilitamine ning täiendava haljastuse lisamine. Suvel läheb aga töösse Peterburi tee, mille esimese etappi raames ehitatakse välja majaka väikepaala lõik. Kindlasti meil ei kordu uuel aastal selline keeruline olukord, mis meil oli tänavu kesklinnas. Samas väita, et see aasta oleks kuidagi moodi lihtne ja selles ei ole olulisi väljakutseid liikluse ümberkorralduses ei saa. Sel suvel toimub Tallinnas esmakordselt rahvusvaheline purjeõpperegatt Tall Ship Races 2024, mis pakub 15-25-aastastele Tallinnasse sisse kirjutatud noortele võimalust osaleda purjeõppeprogrammis. Linn katab noore koolituskulud 700 euro ulatuses ja pakub välja ka purjeõppe kohad laevadel. Kandideerimine kestab kuni 11. veebruarini Tall Ship Races kodulehel. Samas kutsutakse lapsi vanuses 5-12 eluaastat osalema ka joonistusvõistlusel Tuult purjedesse, mis on inspireeritud merest, purjetamisest ja Tallinnast. Töid saab saata kuni märtsi lõpuni kodulehel tallinn.ee/tuultpurjedesse. Parimatele on ka auhinnad. Tallinn olevat linn, mis kunagi ei maga. Seda tõestab ka värskelt avatud uus Tulika töökoda, mis avatud 24/7. Tulika töökoda on ühiselt majandatav kogukonna töökoda ja kohtumispaik, mida muuhulgas iseloomustab loomine, jagamine, koostöö, õppimine ja areng. Ja tegelikult siia saab ka sisse... Ma tegin midagi valesti. Ja, et kui liiga palju vajutada valesti nuppu ja koodi õiget ei ole, et siis ta lõpuks hakkab, saab kurjaksu peale ja hakkab karjuma.
Tulika töökoja ruumidesse tulevad puutöö, käsitöö, elektroonika ja muusikaga tegelemiseks sobivad tingimused, millele ligiväes tänu digilahendustele 24/7. Ja puidu töökoda tundus kuidagi selline hea esmane siukene vajadus, mida võib-olla inimestel täita, mida võib teistel ka vaja minna, mul endal ka, et mõnikord tahan nükitseda mingit mööbleid, taburette, laudu, väiksemaid asju, võib-olla isegi suuremaid asju, et see tundus nagu siukene hea esmane prioriteet, mida ära teha. Oodatud on kõik, kes soovivad ühiselt panustada, et luua töökoda, mida kõik saaksid kasutada ja kus kõigil oleks hea olla. Et me saame siin põhimõtteliselt pakkuda võimalust ka öösel või varajastel hommikutundidel inimestel teha müra, et siin hoones on võimalik saagida ka siis, kui on öörahu, et see on oluline täiendus. Suuremat sorti avamispidu talgupäeva peetakse aga laupäeval kell 13:00. Ehitame saeraamid, koostelauad, pinke ja siis kella kuuest alustame juba sellise pidusema osaga. Seremoonia meistriks laupäeval on Vasel Marjumets, kes lisaks loodusretkede korraldamisele naudib ka peent puutööd pillimeistrina. Kui koha peal kedagi ei ole, sõlmime interneti kaudu inimesega lepingu, anname talle siis koodi ja selle koodiga ta pääseb siis igal ajal tegelikult siia ruumi kenasti sisse. Proovime uuesti. Nüüd vist peaks avanema, ma loodan. Näed, ja nüüd see uks avanes. Jaanuarikuus toimuvad Tallinna botaanikaaias ekskursioonid, kus botaanik Urmas Laanso viib taimemaailma põnevale retkele ning tutvustab, millised on kõige säravamad talvised õitsejad. Kuigi väljas valitseb südatalv ning miinuskraadid näpistavad, siis Tallinna botaanikaaias õitsevad just praegu sajad eksootilised taimed. Nagu asalead, nagu kameeliad, nagu teepõõsas veel on viimast õitega, on veel põneval Kanaari saartel pärit ussi, kellel on huvitavaid sinised ribulisi õisi. No siin kohe esimesena püüab pilku selline kaunite roosade õitega puu, et see on siis Jaapani kameelia. Jah, Jaapani kameeliad tõesti, neid on palju, eks ole, mõned on ka ühetüvelised puud, enamasti on need põõsad, nad on igialjad, need on ka muide kollastöitega, meil on küll roosad, punased, valged, meil päris seda kollastöitega kameeliad ei ole. Nad on mitmel pool, kus talved ei ole nii külmad, väga populaarsed aiataimed või parkitaimed. Just kameeliad on muide kõige pimedama aja õitsejad. Kes ei ole varem aga teepõõsast õitsemas näinud, siis nüüd avaneb selleks suurepärane võimalus. Teepõõsast õitsemas meil Põhjamaal on näinud ikkagi vähesed. Ja ega seda igal ajal õitsemas ei saagi näha, sest teepõõsas lihtsalt suvel või kevadel või ka sügisel ei õitse. Ta on üsna talvine õitseja ja õied on tal ilusad, uhked, üsna suured, 1,5 sentimeetrit läbimõõdus ja kui ei ole parajasti nohu või mingit ülemiste hingamistedega tarri, siis on isegi head magusat lõhna tunda. Botaanika aias saab praegu kohata ka muinasjutuliselt suuri, koguni 20 sentimeetri pikkuseid õisi. Üks selline on Lõuna-Ameerikast pärit taim nimega ingli trompet. Tal samuti õied lõhnevad väga meeldivalt, nii et võib-olla väikesesse tuppa koju ta kõige paremini ei sobigi, eriti inimestele, kes on tundlikud tugevate lõhnade suhtes, aga no iseenesest ta sobib kodus kasvatamiseks küll ja teda on meil saada ka, aga paljud võib-olla ei tunne sellist eksootilist taime ingli trompetit. Maailma kõige suurem õis kasvab Indoneesias ja Malaisias ja üks õiekene, siis üks õis kaalub, on umbes meetrise läbimõõduga ja kaalub 11 kilogrammi. Kõigil taimehuvilistel tasub kindlasti külaskäik Tallinna botaanikaaeda ette võtta, sest seal saab oma teadmisi loodusest ja taimedest avardada ja täiendada ning võib kuulda nii mõnegi põneva loo. Jaanuarikuus algavad ringkäigud laupäeviti kell 12 ning kestavad kokku umbes 1,5 tundi. Keskkonnaagentuur andis välja üle eestilise ilmahoiatuse. Tugevnes tuul ja teed muutusid libedaks. Seega ettevaatust liiklemisel, aga vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Ööl vastu reedet on pilves ilm, hommikupoole sajab vähest lund, külma on kuni 10 kraadi. Reede hommikupoole on oodata tihedat lumesadu, õhtuks ilm selgineb, külmakraade tuleb kuni 10. Laupäeva öösel on oodata pilves ilma, külma tuleb öösel kuni 16 kraadi, päeval on sademeteta pilves ilm, külma kuni 13 kraadi. Ööl vastu pühapäeva püsib pilves ilm. Õhutemperatuur langeb miinus 10 kraadini. Pühapäeva päeval on pilves ilm. Sademete tõenäosus on väike, külma kuni 8 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtumiseni!
Thank you.